sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Kuv yuav los piav txog me me ib zaj dab neeg ntawm ib tug tij laug Nyiaj Yeeb Yaj thiab ib tug niam tij, nkawd txoj kev sib hlub, kev txij kev nkawm kev sib hlub rau nej, rau peb sawv daws mloog nyob rau saum huab saum cua. Nej ho pab tiv tam thaum pib mus thaum xaus seb tij laug zaj dab neeg no yuav xaus mus li cas. Txawm hais qee qhov tsis yog thiab tsis zoo mloog los ho zam lub txim thiab na. Peb sib coj los mloog. Koj yog tus hluas, lawv yog tus laus, yog koj hlub tsis tau lawv, nrog tsis tau lawv nyob, lub paub kawg lub ntsis, ces txhob los yuav lawv. Zoo ib yam li tus tij laug uas kuv tab tom yuav tso rau nej mloog thiab nej saib tom ntej no. Tus tij laug no nws yuav tau ib tug niam loj, tiam sis niam loj ho ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, nws thiaj li mus yuav tau ib tug niam tsiaj niam nkauj mos. Vim tias peb yog txiv neej no, yog muaj poj niam lawm tsis muaj poj niam ces tsis paub nyob, tsis paub pw, tsis paub ua noj ua haus. Tus tij laug thiaj li mus yuav tus niam nkauj mos no los, nkawd sib yuav sib hlub tsis muaj pes tsawg hnub, tsis muaj pes tsawg xyoo, nkawd kuj tsis tau sib cav sib ceg dab tsi li. Tab sis tus tij laug laus lawm thiab muab tsis tau me nyuam rau tus niam tij, tus niam tij thiaj li hais tus tij laug tias tsam lwm hnub tus tij laug tag tij laug lawm, tij laug cov me nyuam yuav tsis hlub tus niam tij ntawd. Niam tij tseem hluas thiab, ces niam tij yuav mus yuav tus hluas kom muaj tau me nyuam rau niam tij. Yog li tus niam tij thiaj li los ua zoo hais tus tij laug. Tus tij laug Nyiaj Yeeb no los kuj siab zoo thiab, nws kuj ua raws li nws tus me niam nkauj mos no hais thiab, vim tias tus niam nkauj mos no los nrog nws nyob, ntshaw dab tsi los nws yuav txhij vog npaj, txhij vog rau. Ces tus niam nkauj mos thiaj li thov ces nkawd txhob sib yuav es niam nkauj mos yuav mus yuav ib tug hluas hluas kom ho muaj tau me tub me nyuam rau tus niam tij. Ces nkawd kuj thiaj li hais yooj yooj yim, twb tsis ntev li noj ib pluas mov, ces tus tij laug thiab niam tij nkawd thiaj li sib tso lawm. Tab sis tij laug yeej tsis xav tias yuav muab niam tij nrauj, tab sis ua raws li niam tij txoj kev ntshaw xwb, niam tij ntshaw tub ntshaw kiv, es cia niam tij mus raws niam tij txoj kev ntshaw xwb. Tab sis txoj kev niam txiv sib nrauj sib tso no nws tsis yooj yim, tsis zoo li kev ua si hais tias nrauj tso los yog ib pliag yuav mus nqa tau rov qab los, coj tau rov qab los. Zoo li neb tej laus uas ib txwm piv txoj lus tias tsho dej no muab ntov lawm ces ceg tsis tau rov los lawm. Tij laug los twb los laus li ntawd lawm, 50 60 xyoo lawm los cas tseem twb tsis paub thiab, qab hau dab tsi thiab, tseem twb ua li niam tij hais thiab. Ces nkawd thiaj li sib tso yooj yooj yim lawm xwb. Dab laug lawv tuaj hu xov tooj, dab laug lawv tuaj txog ces thiaj li muab nim no pab niam tij tu khoom tsuag tsuag tso saum tsheb, niam tij rov qab los hauv tsev. Tij laug nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj. Niam tij muab tij laug rub kiag los rau ntawm lub xub ntiag, muab tij laug coj los, niam tij hle kiag lub tsho, muab tij laug rub kiag los noj niam tij ob lub mis tag nrho xwb. Ces cov dab laug hu, tus niam tij cia li tawm mus lawm ces cia li pom tus niam tij cia li nce tsheb lawm, tij laug ntsia lawm ploj qab ntais. Kuj tsis xav tias ntshe yuav zoo li ntawd. Tij laug txoj kev hlub ces zoo yam li tus neeg os poob cav ib teg xwb. Ces nkawd txoj kev hlub, tij laug thiaj li ua hnub ua hmo kho siab, niaj hnub quaj niaj hnub nyiav, nco niam tij txhua txoj ncauj ke, niaj hnub mus saib nkawd tej liaj tej teb, niam tij ua tau tseg cia rau tij laug li uas kuv tso rau nej saib tom ntej no. Kuv ntsia tij laug kuj quaj kuj txaus hlub thiab, tsis pom qab yuav hais lo twg rau tus tij laug. Muab tso rau saum huab saum cua rau nej sawv daws mloog nej sawv daws saib. Tus poj ntsuam los yog poj nrauj twg, koj txoj kev hlub yog zoo li tij laug no txoj, koj ho muaj lub siab dawb siab zoo ho hlub tshua txog kuv tus tij laug no thiab no ces ho hu xov tooj tuaj rau tij laug tus npawb hauv no, tij laug twb qhia rau nej. Tij laug yuav muab nyiaj caij tsheb caij dav hlau tuaj tos koj los nrog tij laug kuv nyob los yog kuv ib tug niam tij. Ho nyob li tus niam tij ho tau mus lawm, mus nrog neej tsa nyob rau ciam teb Nyab Laj lawm los yog tau hnov tij laug lub suab nco txog koj no, yeej paub tias neb sib nrauj sib tso lawm ces yeej yuav tsis tau los nyob ua ke lawm, tiam sis yog koj ho hnov txog kuv tus tij laug lub suab no, no ces koj hlub hlub kuv tus tij laug thiab txhob tso kuv tus tij laug pov tseg. Txawm tsis tau ua txij ua nkawm lawm los ho sib hlub, los sib ua zoo, sib ntsib sib pom los sib hu luag ntxhi ua phooj ua ywg. Nco qab ntsoov tias tsis muaj lwm tiam lawm no mog. Laj laj nrhiav tau tus txij tus nkawm hlub hlub yus. Txawm tus tij laug no laus laus lawm los tij laug muaj lub siab dawb siab zoo, koj yeej paub tias tus tij laug no hlub koj npaum li cas. Es peb sib coj los mloog tus tij laug hais, tij laug cov lus thiab tij laug zaj kwv txhiaj tom ntej no. Cov me phooj ywg, kuv yog Hmoob Dai Siab. Wb thiaj los ua tej liaj tej teb no, ces wb los ua tau muaj peb lub xyoos nkaus no ces wb yeej tsis muaj ib lo lus sib ceg sib ntaus, nws niam hlub hlub kuv, kuv hlub hlub nws, kuv niag ntsuag txij ntsuag nkawm ces kuv yeej hlub hlub nws niam. Yws kuv los puav los kuv yeej ua, hnub nws chim nws tsis mus ua noj los kuv yeej tias kav liam kuv mam ua, tsuav tau ua kuv khub kom kuv noj tau nyob tau xwb no ces wb yeej tsis sib ceg sib ntaus. Niam noj ib qho me me luaj ntiv tes los ob leeg noj. Kuv niam mus cuaj hnub kaum hnub teb los nws yeej thauj kuv mus, yeej tsis pub kuv mus ib ruam kav taw, ris cuaj nra kaum nra los tsis pub kuv ris, niam muab nra qhaub mus tso pem tsev mam rov qab tuaj tos kuv ntawm lub liaj no mus xwb, hais rau nej sawv daws paub. Los mus txog rau xyoo no ces neeg zej zog luag teb luag chaw, tej niag viv ncaus pheej hais rau nws hais tias wb twb sib yuav ntev ntev lawm es tsis muaj tub muaj ki, kom nws txhob yuav kuv, nws muab kuv tso tseg tsam lwm hnub kuv tsis muaj txoj sia kuv ho ua nws ntej lawm ces tej tub tej nyab tsis yog nws yug tsis hlub nws no, nws thiaj puas siab puas ntsws ces nws thiaj li mam li los hais kuv ces nws los hais zoo zoo xwb os. Yuav tham rau nej sawv daws paub, tsis yog leej twg npaj khav kom kuv tso, tsis yog nws ho yuav cem kuv, kuv ho yuav ntxub kuv yuav tso. Es nws los hais zoo zoo xwb ces kuv hais tias koj tsis muaj me nyuam los yog kuv tsis muaj lawm ces wb sib tso, nyias mus nyias, nyias mus nrhiav nyias lub neej no ces nws hais ob zaug rau kuv ces kuv niam hais tias kuv xav tias thawj zaug ces yog hais ua si xwb. Kuv kuj tias txhob ua li ntawd, sib tham sib tham zoo siab ces nws thiaj li ho hais tias yog li ntawd ces tsis txhob khiav, txhob sib nrauj sib tso, wb sib hlub no ces yog sib hlub los mus tau ib lub xyoo ces rau tam sim no ces nws ho rov qab, neeg zej zog ho rov hais ces nws thiaj li rov los hais kuv ces kuv niam xav zoj hais tias yog muaj li nws hais lawm nws lub siab los nws yeej yuav tsis ua neeg ces cas pheej niam sib yuav tau npaum no xyoo tsis muaj tub muaj ki ces kuv tso no. Kuv hais kiag rau nws hais tias zoo li tus me nas me noog, kuv niam muab koj ntes kaw tau npaum no xyoo lawm ces xyoo no kuv niam qhib ncauj tawb kuv yuav muab koj tso raws li koj txoj kev npau suav no ces kuv niam xav zoj txog hais tias nws niaj hnub vooj niaj hnub taij ces tso no ces kuv thiaj muab nws tso. Piav rau nej sawv daws kom paub nej hlub nej tej poj tub sej mog, thiaj muab nws tso. Ces niam sib tham zoo zoo hais tias lub neej es kuv muab rau nws, kuv tsis yuav nws lawm es kuv txom txom nyem es kuv niam nco nco nws ces kuv tu tsis tau tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhuv, muab rau nws ib leeg los nws hais tias nws ho hlub kuv nws muab tso rau kuv no ces wb sib khib sib khib ces tsis yuav no ces koj los tsis yuav kuv los tsis yuav no na ces tej liaj tej teb no los puav leej yog nws chav tes los ua na, hais rau nej sawv daws paub. Tham tham los mus txog qhov kawg ces thiaj hais tias yog hais npaum li koj hais no lawm ces muab wb sib sib hlub, wb txhob sib ceg sib ntaus, tsis txhob mus sib zoo tej niam txiv yuav sib ntaus, noj ntsuab tsheej thaj mam sib nrauj. Koj yuav tso kuv tseg kuv yuav tso koj tseg tiag tiag zoo li txoj kev yuav mus txog txoj kev sib tshuam, ib tug yuav mus pem ib tug yuav mus nrad ces wb sib sib hlub mog no ces wb sib sib hlub, koj niam hlub kuv kuv niam hlub koj, noj ib qho luaj txhais tes xwb los ob leeg sib faib noj, koj noj ib kaug kuv noj ib kaug, mus liaj mus teb ob leeg mus los txog rau thaum sib nrauj kiag ces kom nws hu, nws hais tias nws yuav hu kwv hu tij tuaj no ces kuv hais tias hu los hu thiaj hu kwv hu tij tuaj thiaj hu neeg hu tsav tuaj ces thiaj muab sib tham sib nrauj ces thaum ntawd yus niam xav hais tias nrauj no yus thiaj tawm lo lus tias muab nws tso, thiaj hais tias muab nws tso mus rau nws txoj kev npau suav, yus yog tus laus nws yog tus hluas ces tso nws mus no. Wb yeej tsis sib ceg ib los, nws yeej tsis hais ib los hnyav kuv, kuv yeej tsis hais ib los hnyav rau nws. Cia li muab sib tham tsuag tsuag li noj ib pluag mov thiab muab sib tso kiag lawm ces nws tej khoom nws niam coj hauv neej tsa los los nws hais tias nws yuav tseg rau kuv, nws niam yuav xaj npum yuav phuam rau muag tseg rau kuv, nws yuav xaj npum da dej yuav xaj npum kuv ntxhua khaub ncaws tib si, muab kuv tej khaub ncaws tu tseg hais tias kuv tu tseg qhov no rau koj mog, es tsam kuv pais lawm ib chim koj los muab khaub ncaws qhov no hloov es koj muab xaj npum qhov no da dej, muab xaj npum qhov no ntxhua khaub ncaws. Ua cas kuv niam nrog nws muab tu kiag nws tej khoom mus nog saum tsheb wb ob leeg nog. Nws niam li sawv kev tsees lawm ploj qab ntais lawm ces kuv tig loo rov qab los ntsia lub vaj lub tsev niam nqha ntig. Ua cas kuv tsis tij kuv ntawm es kuv niam loj twb tso kuv tseg es cas kuv ib sij huam es kuv muab nws tso tseg, nws thiaj mus thiaj muab kuv tso tseg no ces kuv los txog tej txaj tej chaw niam cia tau es kuv thiaj quaj tau npaum no hnub npaum no hmo piav rau nej sawv daws hnub no lawm tod nej txhob ua li kuv ua mog kwv tij neej tsa phooj ywg, kuv tej nkauj tej muam nyob rau qhov twg los kom nej hnov nej hlub kuv, kuv yog nej tus dab laug los yog tus nus es kuv tham li no rau nej tau hnub no lawm tod tej txij tej nkawm nej sib sib hlub mog, yus tus poj niam ces tshaj ib hau nyiaj ib hau kub, yus tus txiv ces tshaj ib hau nyiaj ib hau kub, sib sib hlub na. Ces lus kuv hais no rau nej ntawm wb lub neej ces yog zoo li no wb ces muab sib tso tseg li no xwb os.